Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harraman zina. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Salatan wa salaman nufawwidu ila safwati khalqih, habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah tarwih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, rimukka ri lalenna iye wenni mabbarakkae, engka muakki pada hadere ri lalenna iye masigittae di malam ke-28 bulan suci Ramadan. Makkotoparo paimeng tanriallupai toi makkiring salawa nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi akkacuereng malebbi ri sesena idi rupa tauwe, khususnya bagi kita umat Islam. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Keistimewaan yang Allah berikan pada malam ke-28 bulan suci Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan 1000 tingkat di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya mua wenni pemeng, appalanna taraweta wenni pemeng, narampe Nabitta, nigi-nigi mattarawe ri wenni maka-29 uleng Ramalang, majeppunna riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala pahala haji sebanyak 1000 kali perjalanan ibadah haji. Dirogiki, Bu, narekko deki gaga wenni pemeng. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, insyaallah judul meloi rampe ri lalenna wettu mabbarakkae adalah tanggung jawab suami dan istri. Nulle engka mate makkeda, "Puah, iya siro nabahas ustaz e." Nah, kita ini masih buser. Aga yaseng buser? Bujangan senior. Kita ini masih jomblo. Bapak dan Ibu sekalian yang dimuliakan Allah, narekko engka buser, bujangan senior, mettani nadepa gaga dutaiwi, yarega mettani nade gaga tarimai, engka padduangan nappagguruakki anre gurutta. Tacatai, Bu. Tacatai. Tapi wenni pengeppi. Narekko deki gaga wenni pemeng hadir, de talolongeng. Jadi ero buserrero jokka manengki baja ko wenni masigie. Jomblo-jomblo sejati jokkaki masigie. Insyaallah wenni pengeppi yakko yengngerangi. Wenni pengeppi pagguruangki, nasaba magai beranika mappagguruangi, nasaba saya sudah melihat buktinya secara nyata. Mega nawita, iya motoro nabaca, napabbarakka Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, de nametta tappa engkana to cece-cece maddutaiwi. Tapi engka mato depa gaga kesi. Tapi pole kui carata mello doang matu. Jadi insyaallah wenni pengeppi, Bu, ya. Narekko engka anatta depa gaga totona, engka wijatta, iyamiro bawa wenni pemeng tapakkasing catatna. Nasaba narekko salah cataki, mammatei di doangeng. Yakko idi bacangi aleta, panrasa tu bapak e. Masangka ko ticemburu ni ko engka tigandeki, makkeda magi je, salah bacai. Ya, salah bacai. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "At-tazwiju barakah." Iyaro allebinengnge abbarakka, mega barakka napapole. Jadi to engke pura makkalebu, pura botting, engka tu barakka maega natarongaki Puang Allah Ta'ala. Salah satu di antaranya narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idzar rajulu nazarat imra'atahu," narekko seddie burane tangnga-tangngai madecengi benena, Wa nazarat ilaihi, nennia engka toi benena tangnga-tangnga madecengngi lakkainna. Nazarallahu ilaihima binazrir rahmah. Ritangngai ri Puang Allah Ta'ala iya dua suami dan istri itu nasaba tangnga pammasena Puang Allah Ta'ala. Di hadis yang lain Nabi mengatakan, narekko engka seddi burane tangnga-tangnga madecengngi benena nainappa nacahu-cahu campa. Nennia benena natangnga toi lakkainna, nennia nacampa-campai, narekko makkumisi nasapu-sapu kumisna lakkainna, narekko majjenggoi nasapu-sapu jenggo'na lakkainna. Makkeda Nabitta, riaddampengi dosana sebanyak 100 dosa yang pernah dia lakukan. Jadi, Pak, Bu, narekko lesuki matu, apparateni. Nah, siselleni sicapu-capu. Nasaba mage 100 tu dosata naddampengi Puang Allah Ta'ala. Aja mi tasala capu. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ero abbarakkakenna yasengnge nikah. Oleh karena itu, hadirin yang dimuliakan Allah, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettu matena pangulutta Sitti Khadijah, tarima renni-renni Nabitta. Bahkan mettani matena Nabitta, purani mabbene yang kedua kalinya bernama Siti Aisyah. Jadi, idi kalloloewe narekko meloki mabbene pappada Nabitta, sappaki janda umur 40 taung. Nah, tapubenei. Nasaba ero Nabitta 25 taung umuru'na, napubene pangulutta Aisyah janda, janda 40 taung umuru'na. Jadi narekko engka to mabbene maccue ri Nabitta, sappani ero janda 40 taung. Nah, iyakiya yang kedua kali beristrilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mabbene malolo si Nabitta, iya mega to maccue ri, iyanaro kedua yaccue ri. Mabbene malolo Nabitta umur 6 tahun. Inaro passabareng kenapa Nabi pada saat setelah berwudu dia mencium istrinya. Nasaba mage engka tu pendapat makkeda narekko sigessaki makkunraitta, de nabatal jenne'e. Makkeda mage nasaba Nabitta naseng pura wettunna sipubene pangulutta Aisyah, narekko pura majjenne Nabitta biasa nagessai benena, biasa dia cium istrinya. Jawabannya karena pada saat itu iyaro pangulutta Aisyah diistilahkan belum balig. Narekko balengngi beneta, de nawedding nasaba mage rusai jenne. Magi ro wettue, wettunna tudang-tudang Nabitta lewui, tudang-tudangi pangulutta Aisyah nalewu. Ri boppanna pangulutta Aisyah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkawi Nabitta de nasedding alena narampe pangulutta Sitti Khadijah. Makkeda pangulutta Aisyah, "Puah, surona Allah Ta'ala, aga namana jero Sitti Khadijah nappunnangi, najanda topa, macca topa, magi titengngarangi." Ah, iyana bue, narekko meloki napoji lakkaitta, tappunnangi. Tengkalinga madeceng. Nasaba narekko tappunnangini bue, nacecceki lakkaitta, makkeda lakkaitta mitu perlu yakka jarinna sappa laingngi. Aga nappunnangi pangulutta Sitti Khadijah yang pertama. Iyaro pangulutta Sitti Khadijah wettunna degaga membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, degaga pattongi Nabitta wettunna pole mammiraje, maka tampillah istrinya adalah orang yang pertama kali membenarkan peristiwa itu. Jadi narekko meloki napoji lakkaitta bu, tapattongengngi narekko engka adanna. Kapang de tapattongengngi adanna, de tu nabati-batiki, de nabati-batiki. Yang kedua, pangulutta Sitti Khadijah, wettunna degaga waramparanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nameloni dikembangkan agamana Puang Allah Ta'ala, makkeda pangulutta Sitti Khadijah, "Eh, surona Allah Ta'ala, nasaba iya mega waramparakku, saya serahkan harta saya dan jiwa saya untuk dipakai berdakwah di agama Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kanja'na ro, Pak, benena Nabitta. De napada beneta idi narekko malaki dikantongi 50 sebbu, meloi patariang pellong, "Pak, aja na 50 sebbu." Leppaki ro pabbalue tasele itu, mega laddei. Ya, mega laddei. Ipi ko carana napojiki lakkaitta. Harta dan jiwanya dia pakai, diberikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surona Allah Ta'ala pakai. Pakai untuk pakai guna ri agamana Puang Allah Ta'ala. Dan yang ketiga, wettunna ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko meloi messu Nabitta, iyaro pangulutta Sitti Khadijah, de nalleppesangi Nabitta, sangadinna engkawi maccueriwi lettu ri tange'e, nappa nadada-dada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rigau engkana majjama yolo. Akkeni monro pappagguruanna anre gurutta, Bu. Narekko caki massarang lakkaitta sibawa beneta, Narekko meloki jokka daretta, meloki jokka ri galutta, meloki jokka kantorota, tantara madecengi lakketta, nappa tala limanna tabau, idi lapong lakke tapuade makkada, "Asyhadu alla ilaha illallah." Naiya idi makkunraie tabali makkada, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nappa yattokang ati makkada massarappi kalimae, syahadae, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nappaka massaratto. Ribaca. Aja nero baca-baca ogi, nasaba mega to tu baca ogi. Arusu abiona Nabi Adam mancaji makkunrai. Dara sesifa sesifa tama ko ri sifa ri sifakku, nawakkang Allah Ta'ala, natayaka Nabi Muhammad, Ali makkarawa, Fatimah ikarawa, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Fuh. Aja na bangsane ripake, aja na. Tapi de marigaga narekko roki cata jokmoki boleh. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enaro passabareng wanita itu tercipta dari tulang rusuk bagian kiri. Pangulutta Siti Hawa yale buku rusunna pangulutta Nabi Adam nappai pancaji pangulutta Siti Hawa. Narekko iparessa-paressa madeceng tu buku rusutta paling riase, ede tu gaga siddi. Tegi lo ero sedie, kemana ro monri maddeppungengngi? Kemana ro monri? Wanita tercipta dari sini. Oleh karena itu, iyaro buku rusutta paling mariase'e itu bengkok. Karena bengkok, de nawedding riabu, nasaba narekko riabu pallempui polo. Jadi itu makkunraie, Pak, de nawedding tappa yangsu icalla, igangrusu, icalla, igangrusu, icalla, igangrusu. Tapi calo-calo madeceng. Ya, nasaba itu makkunrai napoji tu ke calo-calo. Narekko tacalo-calo makkada wendi, pokokna dena ji gaga cantik lino sangadinna iko. Pokokna kalamanna dena tasuro mebbu kopi lappalenna kopi. Kalamanna lebbi pa kopi lainna to. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ro tugatta idi buranewe, nasaba maga iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Baiti jannati, bolaku surugaku," nasaba masing-masing Nabitta naissengi tanggung jawabna, benena Nabitta naisseng to tanggung jawabna. Yang pertama tugasta idi buranewe, wa asyiruhunna bil ma'ruf, mempergauli istri dengan baik. Aga yaseng mempergauli istri dengan baik? Salah satu contohna, narekko yolli-olli beneta, olli nasaba ada-ada makessing. Nabitta nolliwi benena, "Ya Humairah, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan." Jadi tolli tasanjung-sanjung ero beneta. "Wahai istriku," de tosi terus terang, mentang-mentang istrinya monyong, "Wahai istriku yang bibirnya monyong 5 senti." Wah, aja terus terang. "Eh, indo anakku, tebura mana kopi pappada borutta." Aja tapakkoro. Tapi panggillah dengan panggilan yang lembut. "Wahai bidadariku, iko naje kaminang cantik wita kilinoiwi. Ya. Di mana pun pandangan saya berada, di situ engkau berada." Kalamana tallokku ulunna. Ya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi pergaulah istri dengan baik. Bahkan narampe Nabitta, nanigi-nigi lakkai nacallai benena, nappa newa siliwureng iyaro wenniewe, majeppunna cennyenna tu benena newa siliwureng, naiyekia cappa-cappa aju menitu, bura mentu newa siliwureng. Teddengngi abbarakkakenna. Naitona mega makkukkue. Salana cedde benena naleppa'na, salana cedde benena natendanna. Tapi nase, alena mato je nase Pak Ustaz mellaui. Nasaba seddi adatta 20 adanna alena. Narekko mabbicarai, degaga pettu, degaga titik, degaga koma. Narekko mangaji, temmaka rekke'na. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi, pergaulilah istri dengan baik. Makkedani to riolota, engka laloki massifa pappada sifa'na kalukue. Iyatu kalukuewe maloloi manyameng yanre, lotengngawi manyameng yassantangi, yebbui kaju, narekko macowai manyameng iboka. Bettuanna ada mappammula botting paru sipammase-mase. Nennia aja muengka pappada sifa'na tabbuewe. Magiro tabbuewe pammulanna temmaka cenninna, pattengngangngi temmaka kemmena, paccappurengngi yappacokemni ri cemme'e. Bettuanna ada, wah, ko botting parue, kalamanna saja na nidi di, masessa yappa sessa maneng. Ya. Talleppo ajena benena, sawe diagatta mapeddi. Narekko gennani dua tellu benena, talleppo benena sa, tegi mutaro matamu. Nah, terbalik. Jadi pergaulilah istri dengan baik. Mase-masewi kasi iyaro beneta nasaba magai, Nasaba batena tu kasi beneta e mappallongekki, nasaba de nacuei jama-jamanna. Idi tu buranewe ti manyameng itu bata sedding. Wenni to matinro elei siap kopiwi, pura annasungekki. Puraki yassaringeng, pura yassessakeng. Tapi, Bu, mega ladde tu appalanna narekko to massessa. Narampe Nabitta, satu kali kita mencuci pakaian suami, maka itu diampuni oleh Allah 1000 dosa daripadanya. Jadi, namuni napake pakeanna lakketta, ukkai bapakna yassessai. Ya, kalau mana depa namajojo, sessasi. Ya. Nasaba magi, wegana tu dosa nalai. Ya. Kalau mana kaminang marilalengngi nasessa to, onro egana appalanna. Je memang ni, Bu, maressa jama-jamatta tu, mega jama-jamatta ri bolaewe, na iyakiya di balik itu Allah pun memberikan banyak pahala. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza shallatil mar'atu khamsaha wa hassanat farjaha wa ata'at ba'laha, dakhalat min ayyi babil jannah sya'at." Narekko engka seddi makkunrai najagai sempajang lima wettunna. Kemudian yang kedua, naturusi parentana lakkainna. Dan yang ketiga, najagaiwi kehormatanna, tamai ri suruga tega-tega napoji. Tapi tei, Bu, suruga engkaewe tapoji. Itu pahala bagi wanita. Nah, ini tugas yang pertama, mempergauli istri dengan baik. Yang kedua, mencari nafkah untuk istri dan anak. Jadi tugatta tu, Pak, sapparengngi dalle anatta sibawa wija-wijatta. Beneta sibawa wija-wijatta. Nappa itu makkeda toriolota, idi kalloloewe, narekko meloki mabbene, rullepi maccenneriwi dapurengnge wekka situ. Mette kalloloe namo nasa wekka sisebbu sesso ulle to. Nah. Rullepi maccenneri dapurengnge wekka situ. Aga bettuanna iyaro, makkeda iyaro dapurenna toriolota, tenya pa kompor napake toriolota, de napake pada makkukkue, engkana kompor pembagian. Ati akhir itu mungkin malleppo amai. Ya. Eppa sulafa, aga bettuanna ero, makkeda iyaro eppa sulafa masing-masing terbuat dari kayu. Makkeda idi buranewe engka eppa aju perlu ipassadia. Ya. Yang pertama aju-aju, bettuanna ada, engkaniga mulle melliangngi ukkaju benemu untuk nanasui. Itu yang pertama. Yang kedua, waju-waju. Bettuanna ada, engka memang naga jamatta tu, wedding matu engka poliatta, nengka wedding nabbajui beneta. Yang keempat, aju-aju, iyanaritu engka naga wedding yebbu bola aju, nengka wedding yonroi. Dan yang keempat, iyana masoli ye, degaga ibalu. Aju-aju. Aju-ajunna bapak e. Ya, degaga ibalu masoli. Makanya makkunrai ye namo nasa matanre tanggung jawabmu, tapi narekko de mutanggung iyawai pajai. Nah. Namo maloppo bolamu, mamega dare'mu, maluatta, malua pangempammu, maloppo tanggung jawabmu, narekko de mutanggung iyawai, ale tanggung jawabmu medde. Nah. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian fetu, mullepi maccenneri dapurengnge wekka fetu, bettuanna ada itu tujuh, artinya 7 hari. Mulle niga iyarona appae passadia ri lalenna pitung essoewe. Ya, karena satu minggu itu jumlahnya 7 hari, mulle niga passadia. Jadi tugasta tu, Pak, untuk sapparengngi beneta, anatta, dalle, halal engkewe pura napassadia Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye lino. Kemudian yang ketiga, tugasta mengajari istri dan anak tentang sesuatu yang tidak diketahuinya. Ipagguruangngi beneta sibawa anatta paddissengeng iya de nissengngi. Terutama nitu perlu irisseng cemme junnu'e. Nasaba engka to tu tau fetuni eppona, depa nisseng cemme junnu. Fetuni eppona ye. Tappa matteru bammi luppa ki saloe na de nania. Ye niatna tu dua bacara'na rekko cemme junnu tauwe. Tapahangi Pak Bu. Jakama de tu sala-salangi carata, de tu nassa sempajatta. Yang pertama niat, aga niatna, nawaitul ghusla li rafil hadasil akbari fardan lillahi ta'ala. Sesas de ulle mabbasara malampe ladde je tu, mapepan ni. Ya, tidak mau ketahuan. Maka de abbasa ogi ni, wakatta cemme junnu patarakkai hadde sebattuaku karena Puang Allah Ta'ala, lupa ni ke saloe. Jaji ni tu. Syaratnya yang kedua, iyanaritu membasahi seluruh badan dengan air. Ripicakiwi alaleta nasaba wai iya maneng. Dena wedding makkeda, "Ustaz, weddiga sipola na yolo, temmaga di cekke'na kupurau. Weddiga yolo, potena lo yawa," makkeda dena wedding. Harus menanggung dinginnya air itu, nasaba magai, karena pada saat itu kita dalam keadaan junub. Yemo narekko malasaki, yakketorengngi narekko nakennaki uwai maladde lasata, maka ada cara yang diberikan oleh ulama, iyanaritu dena marigaga, Yang pertama, kita bertayamum pertama kali untuk menutupi mandi junub kita, dan yang kedua, kita tayamum yang kedua kalinya untuk melakukan sholat. Tetapi syaratnya, narekko pauleni cemme, mesti cemme wajiki, nennia engkaki papole pakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian tugas yang keempat, iyanaritu tidak memukul dan tidak menyakiti istrinya. Iyana narapi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbie, "Wallati takhafu nusyuzahunna." Narekko engkai beneta pegau pelanggaran, fa'izuhunna, pertama yang harus kita lakukan, ipangajari madeceng. We, assempajaki ndi, wajib tu sempajangnge. Pangajari madeceng. Narekko pura pangajari, lani rengkalingai, fa'izuhunna fil madaji. Engka laloki pisa ranjang. Nah, jadi itu yang kedua. Narekko purani pangajari de nengkalingai, kalamanna idi leuki ki lesso-lessonge. Narekko pole cekke na de nulle taha cekke, lariki tama memang. Ya, lariki tama memang. Pisa ranjang, itu yang kedua. Narekko purani pisa ranjang na depa natalinga, baru yang ketiga, wadribuhunna, calla-callai. Dena marigaga calla beneta, tapi makkeda to riolota, engka tu paccalla, pedi icalla, pedi napuji. Tasappani iyaro? Tasappani. Engka tu paccalla, pedi icalla, pedi napuji. Jadi narekko pegoi pelanggaran beneta ipangajari, pura ipangajari de nengkalingai, engka laloki pisa ranjang, pura pisa ranjang, icalla-calla madeceng, narekko depa natalinga, akkai surat nikana makkeda utelle'ni nasaba idi de tolo mengkalinga ada. Nasaba engka toje tu makkunrai de tonga je nalo mengkalinga adanna lakkainna. Bene bangsana iyaro de namarigaga, itelle bawanni nasaba mage idi tu nasolangi matu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah keempat tugas kita selaku laki-laki kepada istrinya, mudah-mudahan engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Jadi wapparengngerangi wenni pemeng, wenni pemeng ipagguruki. Jadi Bu, pacce memang ni polopeng sibawa kertasa. Ya. Nasaba ajakkamma natallupai matu. Ya. Demikian yang saya sampaikan. Billahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.